Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, anak cucu kapanakan niniak mamak di dalam nagori. Ari ko kini, ari Jumat, tanggal 7 bulan Februari, tahun 2023, batogak pangulu, mamendangkan ka langik, manyerakkan ka bumi, batogak pangulu di dalam kaum Datuak Sinaro Kuning, suku Piliang. Di Minangkabau, batagak pangulu marupakan upacara adat untuk meresmikan seseorang menjadi pemimpin suku yang disebut dengan panghulu. Dalam hal pengangkatan atau peresmian panghulu ini tidak bisa dilakukan oleh keluarga yang bersangkutan saja, namun harus berpedoman kepada petitih adat, maangkek rajo sakato alam, maangkek panghulu sakato kaum, yang artinya hasil musyawarah kaum dan sepengetahuan panghulu-panghulu lain yang ada dan masyarakat dalam suatu nagari. Dengan demikian, tata tertib mengangkat panghulu dimulai dari rapat atau mufakat kaum atau pasukuan, kemudian dilewakan, diserakkan ke bumi, dibandangkan ke langik, yang artinya disampaikan ke seluruh panghulu yang ada dalam suatu nagari yang terhimpun dalam kerapatan adat nagari atau kan sebagai pusek jalo pumpunan ikan yang akan mengumumkan kepada kaum dan masyarakat nagari. Setelah mengumumkan, dilanjutkan dengan memasang pakaian dan deta panghulu atau tutup kepala kebesaran panghulu yang dipasangkan oleh pucuak adat atau panghulu pula. Di nagari Koto Baru, pasal biaso pico dipakai dilaksanakan oleh tigo tuo. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Puji syukur kita ucapkan ke hadirat Allah atas limpahan rahmat dan karunia Beliau, sehingga sampai saat kini kita masih diberi rahmat iman, rahmat kesehatan dan kesempatan. Alhamdulillah, lah dapek menghadiri undangan Datuak Bandaro Kuning di siang ko kini. Sebelum kato nan sapatah imbing sabuah ka dipasampai, siko dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning, artinyo, iyo maimbau kanti rekan Datuak Bandaro Kuning sarato undangan, kok bunyi nak samo kito dongau, rupo iyo nak samo kiliek, izin dipintak kapado kanti rekan Datuak Bandaro Kuning, umumnyo kapado undangan. Datuak Bandaro Kuning, Datuak Pangulu Sandi, Datuak Tumenggung, Datuak Sinar Mudo, Datuak Pangulu Sutan, Datuak Bando Rajo, Datuak Jopo Topang, Ketua Kerapatan Adat Nagari, Bapak Wali, Ketua KAN dan Bapak Wali, Ketua Pemuda, umumnyo kapado kito nan taduduak pado siang ko kini. Datuak Pangulu Sati. Sungguahpun Datuak Pangulu Sati nan ambo imbau, di siko dek silang nan bapokok karajo bapangka malalui urang tuo Datuak Bandaro Kuning, disusun jari nan 10, ditabuahkan kapalo nan satu, ampun baribu kali ampun, ampun maoh dipintak kapado kanti rekan Datuak Bandaro Kuning malalui Datuak Sati. Sambah ka Datuak Sati. Oh, lah sampai di urang tuo Datuak Sinar Mudo. Bilang, Pak. Jadi, biaso di dalam adat lamo, pusako usang, pacak lah itu. Sapanjang bana nan dipasampai di urang tuo Datuak Sinar Mudo. Sungguahpun Datuak Pangulu Sati nan taima dek namo nan tacak dek urang, sudah batata dengan tuo-tuo dulu, barambo di batang kapeh maniti daun sinasiah lalai ka pucuak silamo. Iyo. Indak bainggo jo babateh, bukan basibak di basisia, kini urang sambah. Iyo. Bana nan dipasampai dengan tuo Datuak Sinaruang Kuning tadi. Antah di ari nan elok, kutiko nan baiak, nan bak samusim bungo kambang, anjuangan baraian musimnyo, salalu datang angin pun lalu. Iyo. Nak duo panting sairiang talatak puntiang di ulu di bawah gumpalan tali, samanjak maso nan dahulu tigo limbago adat nan tajadi. Iyo. Mano dikatokan tigo limbago adat nan tajadi. Nan partamo adat baso jo basi, nan kaduo adat siriah dalam carano, nan katigo adat sambah manyambah sarato minum jo makan. Iyo. Ruponyo dengan tuo Datuak Sinaruang Kuning baibarat mangaji dari alek, mambilang dari doso, tantu nak diambiak kali nan partamo tantang adat baso jo basi. Iyo. Karano dicolek upa di sila papandangan taradok kanti rekanan Datuak Sinaruang Kuning ataupun sarato undangan nan taduduak di tampek itu. Kok jauah lambek tasonsong, kok dokek lambek tasapo, ampun lambek tapaimbau naiak. Dengan tuo Datuak Sinaruang Kuning salaku silang nan bapangka, karajo nan bapokok, disusun jari nan sapuluah, ditakuakkan kapalo nan satu, ampun baribu kali ampun, ampun jo maaf, mintak kapado kanti rekan Datuak Sinaruang Kuning malalui Datuak Pangulu Sati. Iyo. Jadi, di siko dek Datuak Pangulu Sati, tatantangan daripado panyampaian dek Datuak Sinaruang Kuning tadi. Taradok kanti rekanan Datuak Sinaruang Kuning, kok jauah tadi lah basonsong jo balak. Kok dokek lah basapo jo muluik manih. Kok ampia pun lah baimbau naiak. Iyo. Kami naiak janjang tatogak, kami duduak lapeh tabongkang, sainggo hidangan pun lah tasadio. Dek elok baso jo basi, silang nan bapokok, karajo nan bapangka. Jadi, rekanan Datuak Sinaruang Kuning mangucapkan ribuan tarimo kasih banyak kapado Datuak Sinaruang Kuning malalui urang tuo Datuak Sinaruang Kuning. Sakian sambah urang tuo Datuak Sinaruang Kuning. Dengan tuo Datuak Bandaro Kuning masuak kali barikuiknyo. Ramo-ramo tabang malayang marauk ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Indak carano, indak kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Satantang carano Datuak Bandaro Kuning nan baintan jo parmato. Pulo kasadanyo, sada putiah kitang lawik, diturat jo pati santan, jo kipeh jo ambai-ambai. Di ari nan elok, di katiko nan baiak, kok pandai mambaluik sada, dibaluik jo jari talunjuak, bakisa ka jari manih, mambayak di talapak tangan, tasalek gambia di dalamnyo, siriah sikapu urang namonyo. Haragonyo indak taharagoi, haragonyo satimbang nagari. Makanan sutan-sutan, pamainan bibi puti-puti. Unjuak mintak ditarimo, talatak mintak ditarik, tolong dipalegakan dek Datuak Pusati ka kanti rekan Datuak Bandaro Kuning. Sambah ka Datuak Pusati. Jadi, sapanjang bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaruang Kuning tadi, kalau dicolek upo di silau ka pandangoman taradok adat baso jo basi, kok ibarat bajalan tibo di bateh, balayia pun lah tibo di pulau. Iyolah. Ruponyo dek urang tuo Datuak Sinaruang Kuning tantu nak diambiak kali nan kaduo satantang adat siriah dalam carano. Iyo. Sasuai bak pitata dek urang tuo Datuak Sinaruang Kuning tadi, ramo-ramo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Iyolah. Indak carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Iyolah. Nan aratinyo bana carano Datuak Sinaruang Kuning dari jauah lah bahunjuakan, sainggonyo lah tibo di hadapan kanti rekanan Datuak Sinaruang Kuning. Nan talatak mintak diambiak, taunjuak mintak ditarimo, mintak ditarimo jo ati nan suci sarato muko nan joneh. Iyo. Ibarat babual tolong dibukak, kok ka bakobek pun tolong diungkai. Satantang isi di dalamnyo, tanamlah siriah, tanamlah udang, tanam karakok di halaman, cabiaklah siriah, gotoklah pinang, isoklah rokok pangangan. Nan artinyo bana, tolong dipalegakan ka kanti rekanan Datuak Sinaruang Kuning. Kan baitu bana? Iyo. Baitu bana nan manjadi pintak jo pinto dek urang tuo Datuak Sinaruang Kuning, satantangan carano Datuak Sinaruang Kuning kok nan talatak lah baambiak, taunjuak pun lah batarimo. Lah batarimo jo ati nan suci sarato muko nan joneh. Iyo. Sabalum bual nan ka dibukak, kok kobek nan ka diungkai, izin dimintak ka urang tuo Datuak Sinaruang Kuning. Balalu, Datuak. Kini ko sakantangan nan manjadi pintak jo pinto dek urang tuo Datuak Sinaro Kuning tadi. Dek kanti rek kanan Datuak Sinaro Kuning kok sapanjang pintak ampia pabulian ko dak pulo dipakai. Sainggonyo kok siriah solai lah dicabik, pinang sabuah lah dijotok, kok sabatang pun lah diisok. Jadi di dalam hal ko tontu di adat nan siriah jo carano kok ibarat bajalan tibo di pantai, balayia pun lah tibo di. Jadi sabalum urang tuo Datuak Sinaro Kuning nak masuak di kali nan barikuiknyo, karano dicolek upo di silau ka pandangoman taradok ka kiri kanan Datuak Sinaro Kuning kok ibarat urang baetong lai cukuik, mambilang pun lai gonok. Nan artinyo bana tumbuah dek Datuak Pangulu Sati bukan pulo nak basailak sorang bonai si sagan-sagan jatuah, dak ado di sinan tumbuah dek. Cuman sajo basasuaian bak kato urang tuo-tuo dulu. Iyo baganti-ganti bak bacando urang mandi di sini. Nan aratinyo bana nan ka manjawek kato ataupun nan ka manjawek titah daripado urang tuo Datuak Sinaro Kuning, iyo ambo sorakan kapado Datuak Tumangguang. Dek Datuak Tumangguang lah beko konting nan ka mamutuih, kok biang nan ka malumbuang. Cuma saitu dulu. Lah sampai dek Datuak Sati. Adopun bana nan dipasampai dek kanti rekan Datuak Bandaro Kuning malalui Datuak Sati. Dek karano dicolek upo di silau ka pandangoman tantang adat nan duo, yaitunyo adat baso jo basi dan adat siriah dalam carano. Tu ibarat bajalan tibo di bateh, balayia tibo di pulau. Jadi dipasampai dek Datuak Sati tadi, sabalum urang tuo Datuak Bandaro Kuning manyampaikan kali barikutnyo, di siko dek Datuak Sati dicolek upo di silau ka pandangoman, satantang kanti rekan Datuak Bandaro Kuning tu ibarat mangaji untuak mambilang lai cukuik, mambilang genap. Artinyo bana di siko, dek Datuak Sati, tantu bukan pulo basisilak, bukan kono basisilin kan jatuah, dak sinan tumbuah. Cuma sajo nak baganti-ganti di bani di tumu. Jadi nan kan manjawab kato, manyambuik gayuang dari urang tuo Datuak Bandaro Kuning, dek Datuak Sati basorahan kapado Datuak Tumangguang. Gunting putuih biang tombok dek Datuak Tumangguang. Kabai itu lah pasti. Jadi, kok tu bana nan dipasampai dek Datuak Sati, di siko dek urang tuo Datuak Bandaro Kuning lah nyato siang nan bari, torang babulan. Arti kato, itulah tantang lubuak amang dikerai, lah tantang jalo di siko. Iyo ka dipalalu Datuak Sati. Pihak urang tuo Datuak Sinaro Kuning kini ko, adat nan duo ibarat iyak lah sampai ka tobek, minuik sampai ka bakal. Jadi di siko nampaknyo dicolek upo di silau ka pandangoman kini ko satantang idang ka tongah. Tiok-tiok idang ka tongah tantu mampunyai tujuan mukasuik niat sangajo. Mano tujuan mukasuik niat sangajo dibawa kini ko payuang panji Datuak Sinaro Kuning lah dapek bulek nan sagolek picak nan salayang. Kan batua bana? Arti kato kini ko, nan kocik lah dibawo baiyo, nan godang lah dibawo baundiang. Arti kato kini ko patogak pangulu, kan batua bana? Jadi di siko dek Datuak Sinaro Kuning, dak agu dek nan banyak, dak lupo nan lamo, kini ko ikek buek nan godang dulu. Samaso dulunyo, arti kato kini ko manapek Datuak Sinaro Kuning balabo lo kan tiokannyo. Iko lah dinyatokan nan pado sagi ko kini batogak pangulu, nak dinyatokan ka kanti rekan Datuak Sinaro Kuning, kan batua bana? Jadi, kok itu bana dipasampai dek urang tuo Datuak Sinaro Kuning, di siko dek kanti rekan Datuak Sinaro Kuning lah nyato siang nan bari, torang nan babulan. Cuma situ bana dipa. Disulam sari saratuih jubah, jubah diguntiang dek anak rajo, ondeh kanduang oi, ondeh sanak oi. Di dalam tari kami manyambah, sambah bairiang nan jo carano, ondeh kanduang oi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, anak cucu kapanakan nenek mamak di dalam nagori. Ari ko kini, ari Jumat, tanggal 7 bulan Februari, tahun 2023, batogak pangulu, mamendangkan ka langik, manyerakkan ka bumi, batogak pangulu di dalam kaum Datuak Sinaro Kuning, suku Piliang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, tibolah saatnyo ka diserakkan ka bumi, ka dipendang ka langik. Tu malah lah diserakkan ka bumi dek dipendang ka langik dek Datuak Jepang. Kini ko tantu ompek kini limo sajinjing. Di dalam kaum Datuak Bandaro Kuning, suku Liang. Tantu ado kocek banamo Godang Bagolau. Di dalam ompek kini limo sajinjing, pemangku adat dari kaum Datuak Sinaro Kuning. Kini ko ambo akan mambacokan, ya, mulai dari kito dari bawah. Dengan mengucapkan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Dubalang Datuak Bandaro Kuning. Satu, Dedi Effendi dengan golau Dubalang Gagah. Ikolah dubalang Datuak Bandaro Kuning. Ndak, biarlah dubalang pakai turbah biaso dulu. Ah, itu kan orang ni. Nan bagolau Dubalang Gagah. Nan kaduo, Alpinas. Nan bagolau Dubalang Bombang Itam. Pakai turbah, barang turbah lo, barang turbah. Seterusnyo, Malin Datuak Bandaro Kuning. Yang pertamo, Abdul Hamid, S.Ag., nan bagolau Tuanku Malin Bandaro. Nan kaduo, Ripo, S.E., nan bagolau Malin Joni. Itulah Malin Datuak Sinaro Kuning, suluah pendang dalam nagari. Walaupun Malin Datuak Sinaro Kuning, inyo adolah Malin niniak mamak. Nan katigo, urang tuo Datuak Bandaro Kuning. Yang partamo, Tamlizon, golaunyo Niniak Bandaro Alam. Nan kaduo, Aprizal, nan bagolau Naro Sati. Nah, ikolah urang tuo sabahukum nan manjago pagi jan lipu, pusako nan sumbing. Jalan jan sampai diasak urang lalu, cupak jan diasak urang mangaleh. Nan kaompek, yaitunyo Monti Bandaro Kuning, adolah Rismon, A. Rismon, nan bagola Monti Pandano Kuning. Monti Pandano Kuning. Jadi, yang paling utamo, yang kito tunggu, yaitunyo Datuak Bandaro Kuning, yaitunyo Hengki Irawan. Dengan gala Datuak Bandaro Kuning. Itulah nan bapucuak sabana bulek, nan bauwek sabana tunggang. Bak baringin di tangah koto, kok daunnyo tompek balinduang dek cucuang panakan, batangnyo tompek basanda, ureknyo tompek baselo. Itulah susunan ompek kini limo sajinjing di dalam kaum Datuak Bandaro Kuning. Suku Piliang. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shrah sudurana ya Allah. Allahumma shrah sudurana ya Allah. Allahumma shrah sudurana ya Allah. Allahumma ja'alna minat tawwabin, wa ja'alna minal mutatahhirin, wa ja'alna min ibadika sholihin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Adaik kami sadonyo, bakeh panghulu, kampuang batanyo babarito. Langkah panghulu ka manampuah jalan nan pasang. Kato panghulu, pangisa kusuik ka nan bana. Alang panghulu, luluah adaik binaso kampuang. Barikan bana panghulu ka nan bijaksano. Lewakan bana panghulu ka nan bijaksano. Secara umum, batagak panghulu bukan agenda rutin yang memiliki waktu tertentu, melainkan bersifat kondisional dan fleksibel, sesuai dengan kebutuhan atau situasi masyarakat yang dinamis, sehingga upacara batagak panghulu hanya akan dilaksanakan apabila seseorang panghulu yang menyatakan berhenti atau ponek baganti, potang bamalam, atau apabila seseorang panghulu sudah layak digantikan. Jumat, tanggal 17 Februari 2023, suku Piliang kaum Datuak Bandaro Kuning, Nagari Koto Baru, menggelar batagak panghulu dengan susunan ompek jini limo sajinjing sebagai berikut. Yang pertama, Panghulu Hengki Irawan dengan gala Datuak Bandaro Kuning. Yang kedua, Monti Arismon dengan gala Monti Pandano Kuning. Yang ketiga, Urang Tuo Tamlizon dengan gala Niniak Bandaro Alam dan Aprizal dengan gala Narosati. Yang keempat, Malin Abdul Hamid, S.Ag. dengan gala Tuanku Malin Bandaro dan Rivo, S.E. dengan gala Malin Jone. Yang kelima, Dubalang Dedi Effendi dengan gala Dubalang Gagah dan Alpinas dengan gala Dubalang Bonban Itam. Semoga ampek jinih limo sajinjing Datuak Bandaro Kuning kaum suku Piliang Nagari Koto Baru yang dilewakan pada hari Jumat, 17 Februari 2023, babiduak laju antau salasai, sehingga bumi sonang padi manjadi. Amin. Batanyo babarito, langkah.